Kethani ni unatwanelela nomba kene kelungu chaku cha mwana mukao kila kikukia umundi wakana staili kina twende na unena na aka na siai anume mitwanone na Pastor Ruth ana matabia 1 2 3 na twende mo asia imati ana ni maeleo utabia siana boba ani boka bebe wa idea ku isi makenga wedea ku waendie na ngalia mwaki na ndisio gaitina mwase ni mailo tabasiana wo kana sana isa ilo involve wasi na miaka yana no ndusio asi kutabasiana edha musewa kuniwai nikadhasiana sikaino kula sia kila vinangania njira na uenjie ko na lakini tegemea undwe inyasiana umutabia tukame ni mwese thenyu kie na eka na dukamata bifike kila kiedhiwe me thenyu no endie na no keda mutela mwimona bakela siana lakini beki wangu kibika siana okeda no sho kwekalandiwa asitabia nika keda ni sielewa kila chaende hii ini nduka dhukia kilisia ndukeke mathina mako akili ni siana edha mwako sinini muhimu niwe na muhimu lakini tisiana siako sana kwa ndukeke kila kiko chako ndukaki transfer kwa akili siana lakini osio kumatwe kana ithewe mwithe amwimona kila ibinda ni wendie na meana unoiso kumatabia siana makulo sia kulaniki na sia kulaniki no sieno no kuithe kona madhina fulani na nisendie lakini ndukatata kuleta kuweza ulogo nundu withia wise katika ka mitwano ona tuika counseling ya mitwano twizikesi ya mundume na munumuka nundu kona basiana ni mume ni wai munumuka ni watu anasiana it's a better possibility ya nye mwene nundu ni na wola wako nitabesiana osio wako no thukuethe na ila siana siosa ula thukuethe na onethia ninye ni kosa ike ana sisi kana ithe ni umuthuku ko no matabia ni ithe nyuni tuthio na mathina na ni wathi lakini otone na kwikata na ku solve tone undu wikata wisioka ina wei umamanyise wendevo lakini wo wako ukekesi ana otwenda ya madam nitukita ukesaidhi atoya na misini temya ilu kesaidhi andia na labda idha kwani wavua mamuno no kesaidhi ya ndamu nena sana yesaidhi ya kindu chuta ni mwitu ni chandika muno na neana ndiye ndo twawa nunu ninone tondu mitwano yithailie mwitu kana mwana wa mwitu woki affect wani sindu wesaidhi ya ndio na umetasio angini moka ama kasi ya umeondeni nundu umwe utona tabia mwana wata undu wambeo edha yetu ni kibetikite mume single mother edha kanoke edha no wona wa ithenia ainyaku nenda uelewe kana mutwano wa au na mwenyu tiwo wako bati ya mundu ndiana nawa niwa kama mayase bati ndiana nawa for example kama ngonenge example you ta kwa ni seto musi we madina we ucha ti madina mandoa ucha indi takeda na isi nundu mamina na dino niemena ucha mwingi nyangane kaleva hata kamotenge ai netele na kwa ni sileni wakwa no ikwata rithiane bikete buni bikete kila mundu ayisiawa ayuma kwa ngai okana riziki yake kokona na kila chethiwe na seima mako isu ni past na Biblia asiati kuna ya Isaya kana kilungu cha miongwena na miongwena nemwe tulo ni mondo ala makunu ndo mwenu kwikacha undu mwe ko no winenge ibuso yako sisia une ukase une wako nduketha winita wanyako na yako na kila makosa ni kia affect maisha mako ko ni pia maana ngaya akili sio nafasi ya kuaffect hizo lakini enda kuutawe mzee isa wako kako sisia undu kwenyu kwa ile no yono kedha kwili maisha mako maingi na uizi kanisani boya umya mondwala itilani na mituela ya ina nyaku nethe yako tila uti no ikwata maisha mako kila mundu akonga mambe wangaye weka na kila mundu akayeweka kwa maisha mako kila mundu ni tofauti sana ni kwa chabuni tuoza ndeto kana ile otwende kule mwisho nikenda tulike akani ndiwa nipo kitoke saidi ya mwako na kamwana kana mundu ume muima mukatuma ndo
alafu ayuka ikuya utambito siande so kutoa na harusi so not away lab ndambio test nikenda a proceed uando no ile usimusale kwa satani ula wita wana kamba kathucha nundu Biblia yasia mutwano witho muthio na kitanda kitakibuche asi mundu Biblia neta ko pai mundu wenda ila wathi mundu ani kuima wa ubande mboso wamba usama ila mboso itambita kwiwa ko no seleke na ni satani wetete ka ubungu ka ukengeze mwana withie na ila usama withie mundu mboso isuti si mwe wekata ndotia ni tabia ndhuku ithukise ni tabia ndhuku ndo aelewa sama kindu kila wachenda onokethani kithuku na kizo Biblia yasia ni kwa na kizungu ya beauty is in the eyes of the beholder no na mundu wile ndhuka ukethia kyune kithuka lakini mundu sio kwata mume musio pio ukethia wa mono ukakula sana ngaje umise mundu umanisana beke ndo kieleka ngo ya mundu nizeleke mundu na Biblia za ngo ningengani na notonya kuona mundu usiuka sio kethia na ni mini atili wenda mundu ethie ni notonyo sia kana notonyo sia mundu sio wa mwenda na mundu usu ula wendo waku mwetanga yakoka na kamwathima na kila mutene cho ko tipo ya inenda na menisa me kone ikonge kone yembe ona yembe ya samani by the way ngule wa museja wako mundi wa samrendo sama yembe yuno izagwe telekewa ya sama ya adala musama ni adala na yecho ni yecho ukindu kisame kiitha kisio na we ndo sama ona akwe na kasoro wona kanusa mete twingi wenda kaka mwisa ni kwa tabu tu sasa ndio tukanaina tulike yu tunene akandiwa kana aka mume matonie na kukua kana kumatia yo Biblia yasi hata yulu akaya muno mukandiwa kindu chambe aile kwi manna kana kutiwa ni mume tukutiwa ni ngai na kutiwa ni mume ndana adina na wadimo wake ni wale kuyunga miata muno mukandiwa na akamanyeza siana Biblia yasi aile mume athi mundu mukola watiwa ni wotwika ithe na inya wasiana kwa umusiusu ni wale kuyoba nesa musibita mundu ume na mundu kwa musi na undungi unende ngwe na mana kwa senikana pe miaka utonyotiwa wi mutwae watiwa ni mume waku ukethia no utonye ingi kusioka kutwao Biblia nenga nitamwana ethia ni watiwa na nutonyo kwithio mundu ume watiwe na kene muka no mutonye kosa na mukatwana akakuteleza kwa yasiana na kwikala kimaisha indi Biblia asia mundume wa mundume mukawe thai na ni mwatiana no yosa mundu mukongi mume withai mwethia mwalika katika nai ya ulale kwa payailikite mundu mukakwiko mukandiwa kuthi kuyikalwa kuni twatwe ni igwa makwiwa ni no inheritwa ayosa mundu ume ola mwana anya mweme ayoka wikala kwa tabia ndhuku iso tabia ndhuku na ndelo na kwa kamba uonde nundu ni Biblia indi mundu ume akwa na mundu mukonge akwa ula mundu ume wakwiwa na mundu muko wakwiwa na mosa makekalanya Biblia nenanga ntamwana na mundu muko wakwiwa pia amundu ume ongi utemutwanu na ndwat na atwa na pio akamwenda no amose indi ndakosa ni mundu mukongi mundu ume wina mume na yuka kukala kwao isune na yeye olala na yeye olala yetaikiku Biblia asiao yetaikiku kwa mundu muka kwetindiwa ekangwe nguthuthia na wikie binya umundi ungama nela wewe yenda kutwawa manda mundu meolo ilete kutwa ti mundu mena kibetia yuka kukala kwako ukakwata kiumo na wina siana na kiumo kikali mpaka ziawa yakana maniko masiao kwa mundu mukandiwa ungamia musi wako iyo bekileso thukumia siana siako muthinomwe siana no ikama miaka ni yao nini wenyu wasio na yiana na ikakwea mundu ni siona thino lo na ukeyo sianda yani ni siana ni siako kwitha ungamite utena kolokolo wa kwanganga indi watiwa no sio kawanga ngenza bakethia bena ndaya mbuthu otwendeye mambo ya mundu kukulia baka na mundu mukawa mutwae kananye tainyenyu nenda na mundu ume
waikibeti na kibeti matanisya kutwanisya kwa kutia na mundu ethayo na kwangatiwa ni mume wakwa akwa na uyithia be mwanake mundu ume utiwe ni ulunjithe muka athi ni undu wakwa chusio ni nayo Biblia sia nayo you kisungu cha katika you are engaging yourself in a sin of adultery ko ethia mwatia na Biblia sia by the way kanye mundu ethia no the divorce umane wa divorce mundu ukatwa na ingio la mundu wakwa isi ni Biblia oilo kagwa ni isi sheria no iko nenga mwana wa divorce na watu wana ini Biblia sia mbaka kiku kimutani ko watia mwimi uketela nginyelo kagwa ni okatwana ndiso muwa yo no onoketha umita bandu iso muwa maisha ma mundu memoko ni manga iti ma mundu ko oila eda watie mwimi na wende na kubutama tembea na umyangu mwenye mbe wanga we justified na bese ndusikwatia na sabese ndusikika anuma yono utaitoka na iko na ukuza kwithia niwe yobi ila waambie kutembea na umyangu utite mwimi humu divorce ite withia waambie kwikia kakanda mbola ko kusite mbola endete ko kwate ko ni useo andu kwikala you generally ni asia kama mwimi wakwe dukatie mwimi andu katie kibeti chako nundu wa mundu maundu imoka ana makabita indi umunde newe mundu akwasete radio ne kanati mundu ume ayase kana nitinda ni yete na ni ya nundu wa muka kundia newe kindu fani kulwa niki ase mukoso amutiese ana nathi no kethela wa mutia mwe enda sikutaki indi repercussions baadaye ni winye kuya niki mundu lo wasa kibeti akwata kindu kisio na akwata kibali kumakwanga tuye ndo asito ti yakibeti chako na kuya mwime mama ndesho sia kusia mudia ndito sia kwa sia mudia ni kwa sia atili akamba na langi methikise kibindi kine na makona ni ati bai mundu bai musi utekolokolo bai musi ni wa kana mathoka mengusuni maye mao kungulani na ndoe kala na mwime mundu ka ndukekala mulaika withia wise kana mundu usune mundu na mundu e mawonzu umesia wonzu wake ubithe wonzu wake ndukaethi utabasi andu mbaeni kana isiamani undu mweme uthukite kana undu mukawile tafadhali kila mundu aka weakness kake na etha nutona kagwikie withia tuikakona ni kana wikale na mweme mundu muka ni cheni cha mume na mundu ume na wone ni kava ya mundu muka wake kila mundu eka wonzu na mwikoni siana wonzu wenyu na mkibeti especially betinywe mwikaidi muto siana sienyu undu wa mume mathukite siana si mwimi siana sithe kundu kanange tabia ya chao ya siana yethe ko ya siana kuna ku siana ni mubea mwadi muno amen yes what amen nesi yedi aituyenye ngai ngai munene ni twavika mudya kilungu kicha kucha mwana muka twina ke Pastor Ruth na kwa mundi bani kilasini nundu ina kwata 1 2 3 ngine 10 points uni nayo na uswa kwanza iliambia kana haina itaikiawa Pastor Ruth akwa haina itaikiawa na watu anana mundu ni weyo bana ni welumya Biblia yasia mbaka kiku no wa mundu twawe tona na ingi wakanongi